Dai ni kalang mi bai, Wunpawng sumpyi hpe gara hku dum ai ngu ningpawt ninghpang de seng na daw lahkawng hpe e sak na mat na re. Anhte daw langai hta e, Wunpawng sumpyi ndai ta gara hku lang ai ngu ai daw, nsen gara hku shapraw ai ngu daw hpe e, ntsa lang hku na tsun ngut sai hku re ai. Ya gaw, anhte kalang mi bai, ndai ta position langai kaw sha nsen hpan lahkawng hpe shapraw ai, gara hku shapraw ai ngu hpe e, sang na mat na re ai. Shawng nnan ndai hpe n shapraw shi yang, ndai Wunpawng sumpyi hpe e dum ai shaloi, ningpawt ninghpang dum wa ai hta, mayang hka kaba rai nga ai gaw, nsen gara hku ni gaw e, nten hpe jahkrat ai, shing ndai hpe gara hku jai lang rai na me, nsen gara hku gu shapraw ai ngu daw gaw, anhte matu yak dik rai nga ai hku re, dai hte sha na shawng tsun mayu ai. Shawng na anhte, ndai Wunpawng sumpyi dum ga nga yang, ndai an na ndai lata latsa hte e gaw, anhte finger position ngu hpe e jum lang rai na me, ndai kaw na gaw nsen hpe gu shapraw ai hku re ai. Shaloi ndai anhte nten hpe jahkrat ai daw grai ahkyak ai hku re ai. Hpa majaw, ndai nten hpe jahkrat ai hte n-gun bang ai ndai lahkawng pawng nna she nsen nem ai tsaw ai hpe shabyin ai ndai re ai. Ga shadawn, anhte Wunpawng sumpyi gaw, ai sai shaloi tsun sai, nsen hpan manga sha rawng ai. Ga shadawn A, C, D, E, G ngu ai nsen hpan manga sha rawng ai, pentatonic tune hpe dum ai hku re. Shaloi gaw, ndai nsen manga sha re nga timung, shi gaw one octave tsaw na shi bai dum ai. Shaloi mi nang nga chyu nsen manga hpe sha, ndai position n shai hte, ndai shinglet hte, ndai n-gun hta pawng nna me nsen lahta tsang na nsen, one octave nsen hpe e shapraw ai lam re, ga shadawn. Ya timung A hpe ngu ga. Lahta na nsen hpe dum na re ai. Ndai lata position shai lam hpa n nga, ndai position langai kaw sha, nsen pitch lahkawng hpe e, low pitch hte high pitch hte dum ai lam re ai. Shaloi grai ahkyak ai gaw, ndai gara hku na ndai anhte a nten hte nsen hpe gu shapraw na ga ta? Shaloi gaw, sumpyi langai hte langai n bung ai, hku langai hte langai kaji kaba n bung ai, ndai hta hkan nna, anhte nten hpe e htingram la ra taw nga hku re, ga shadawn. Ndai shinglet hte shi bai, shi myawng shaloi gaw shate na, nsen n pyaw shi la ma yang, kachyi mi ndai gaw ning shai dat na, nga yang, kachyi mi lum lum nga nsen pru wa hku re, ya ning re nsen hpe shawng la ra, ga shadawn, A, lahta na nsen, ngu yang C hpe la na. Lahta C, ndai gaw D, lahta na nsen D, ndai gaw E re ai, lahta na E, ndai gaw G, lahta na G. Ya jang, ahkyak di gaw anhte ndai nten hte ndai n-gun hpe gara hku kapyawn nna, ndai nsen hpe htingram nna pyaw ngawn ai nsen, shi a pitch madung hpe shaw na ga ta ngu gaw, anhte ndai n-gun shaw ai lam hte e nten hpe jahtuk ai lam rai ma le hku re. Dai majaw anhte ningpawt ninghpang dum ai ni hku na me e, ndai pitch langai hpe la na, ndai long tone ngu sai i, nsen langai hpe sha la na, dum shi le na, pyaw dik ai nsen hpe shaw shaman ra lam grai ahkyak ai. Ga shadawn. Ning na nsen i, anhte law law byin chye gaw, anhte ndai beginner ni hkra law law galaw chye gaw, nga nsen hpe wa kabai mara ai i, ndai nsen gaw na na ndai tone quality hpe n hkrak shangun ya lu. Yang gaw, ndai tone quality hpe hkrak na matu, nsen pyaw ngawn ai nsen hpe e shaw lu na matu gaw, nang nsen langai hpe apwi sha di na me e gut shaman na hku re, kalang bai galaw na, A nsen hpe dum na re. Ndai hku. Nambat tinang lahta na nsen hpe dum na. Ni ra ni mai dum ai hku re ai. Nambat na C nsen hpe la na, lu na nsen, lahta na nsen hpe dum na re. Lahta na nsen. Ndai hpe nsen hpe na na kawut na ndai karaw shaman ai marang e, anhte na tone quality grau grau na mai hkrak wa ai. Nambat na, ndai C ngu na D nsen hpe la na. Hta na D nsen. Ndai lata n shai ai, n-gun sha shai mat ai re ai. Lahta na mi nsen. Ngu dat ma, anhte lu na G nsen hpe la na re ai. Lahta na G. Ndai re, grai ahkyak ai langai hpe hpang jahtum tsun na hpung dim mayu ai. Anhte ndai wunpawng sumri dum ai shaloi, ndai hku pat ai lam grai ahkyak ai. Ndai hku atsawm sha n pat jang, nsen ni shai mat ai. Dai majaw ndai hpe atsawm sha magra pat ra ai. Ndai gaw, atsawm sha nhku hkra in gaw, zep zi pat jang chyu sha, tinang ra ai nsen hpe pru hku re ai. Dai majaw ndai hpe pat ai lam grai ahkyak ai. Dai majaw anhte wunpawng sumri hpe nang dum wa shaloi, ta hpe atsawm sha lagra shaman ai na me e, shi pazin hkrak ai na me, ndai nten hte ndai kaw e, law law gu shaman ai marang e, grai pyaw ai nsen hte anhte wunpawng sumri hpe anhte mai dum ai, ngu na me tsun let, dai ni na ndai daw lahkawng hpe e hpung dat mayu hku re, chyeju kaba sai.